Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейре туса илекен вӑрлӑх суханӑн 30 проценчӗ Чӑваш Енре ҫитӗнет. Ҫӗнӗ Ахпӳртри фермер ку питӗ тупӑшлӑ культура тесе шухӑшлать. Пурнӑҫра йывӑр ларӑва кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ятарлӑ центрсем Канашпа Улатӑрта пулмалла. Асамлӑ вӑйӑра «Рыцарь пул» проект ачасене ӗмӗтне пурнӑҫлама май парать. Пӗчӗк хоккеистсен йышӗ те ӳсмелле. Килте пӗлӳ илекен ачасене те апатпа тивӗҫтермелле. Ҫӗнӗлӗхе паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Правительстви вӗрентӳ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Ҫӗнӗлӗх сывлӑх енчен хавшак ачасене пырса тивет. Килте вӗренекене кунне икӗ хутчен тӳлевсӗр апатлантармалла. Унӑн хакне вара укҫан саплаштарӗҫ. Кунсерен 138 тенкӗ тӳлӗҫ. Ирхи апатшӑн 56 тенкӗ ытларах, Кӑнтӑрлахишӗн 82 тенкӗ май. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 300 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Олег Николаевӑн Мускаври ӗҫлӗ ҫулҫӳрев малалла пырать. Раҫҫей Правительствин аналитика центрӗн ертӳҫипе Константин Калининпа тӗл пулнӑ май вӗсем Чӑваш Республикинчи лару-тӑрӑва сӑнама калаҫса татӑлнӑ. Калӑпӑр, Ку е вӑл тытӑмри улшӑнусене пӗлсе тӑни ӑна вӑхӑтра витӗм кӳме май парать. Камчатка тӑрӑхӗн кӗпӗрнаттӑрӗпе Владимир Солодовпа та тачӑрах улшӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ. Калӑпӑр, Камчатка туризм енӗпе тата пулӑ тытакан регион пулнӑ май интереслӗ. Вӗсем вара пирӗн патри электротехникӑна пахалама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Владимир Солодов ҫывӑх вӑхӑтра регионӑн аталану программине йышӑнас тӗллевлине пӗлтернӗ. Ку енӗпе пирӗн республика опычӗ паха. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ҫӗнӗ хутшӑнусем йӗркелет. Паян Шупашкара Монголи Республикин Раҫҫейри элчи Дуламсур Энгин Давва килсе ҫитрӗ. Хӑнапа Чӑваш Республикин Правительствин ҫумӗ, экономика министрӗ Дмитрий Краснов тӗл пулчӗ. Чӑваш Енпе Монголи ҫӗршывӗн суту-илӳпе культура тытӑмӗнче туслӑ ӗҫлесси пирки килӗшӳ пур. Малашне вара пӗр-пӗрне усӑллӑ проектсем татах та пулӗҫ. Вӗсен пысӑк пайӗ Монголин электрика тытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен туса кӑларакан хатӗрсене кӳршӗллӗ ҫӗршывра ҫӗклекен объектсенче анлӑ усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Эпир туса кӑларакан ытти тавара та туянас кӑмӑллӑ хӑнасем. Ҫак тӗллевпе Монголи элчи электротехника тытӑмӗнчи пӗрлешӳсен ӗҫӗпе паллашма палӑртать. Халӑхра тӗп хулари автовокзал хупӑнать тенӗ сас-хура салӑрать. Интернет уҫлӑхӗнче хӑшӗ-пӗрисем автовокзал вырӑнне суту-илӳ комплексӗ пулать тесе те палӑртаҫҫӗ. Ҫак ыйту чылай ҫынна канӑҫ памасть. Чӑваш Республикин Транспорт министерстви сас-хура мӗншӗн тухнине палӑртрӗ тата вокзалсен малашлӑхӗ пирки каласа пачӗ. Автовокзалсен ӗҫ-хӗлне паян АвтоВАЗ пӗрлешӳ йӗркелесе пырать. Вӑл ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Тӑкаксем ӳсеҫҫӗ, пандеми вӑхӑтӗнче тупӑш палӑрмаллах чакнӑ. Ҫурта пӑхса тӑмалла, халӑха ӗҫ укҫи тӳлемелле. Ҫавна май асӑннӑ тытӑм йӗркине улӑштарма йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун АвтоВАЗ предприяти ҫурта тара пама, малашне ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма кӑмӑл тӑвакана шырать. Пӗтӗмӗшле АвтоВАЗ пӗрлешӗве Шупашкарти икӗ вокзал тата ытти хуласемпе районсенчи 17 кассӑпа диспетчер пункчӗ кӗрет. Вӗсене пурне те улшӑнусем пырса тивӗҫ. Тӗп хуламӑрти вокзалта, калӑпӑр, пассажирсемпе ытти ҫынсем валли канмалли, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме май паракан вырӑнсем ытларах пулмалла, палӑртаҫҫӗ министерствӑра. Ҫакна май вокзала тӗпрен юсаса ҫӗнетӗҫ. Кунтах лавкка таврашӗ, апатлану вырӑнӗсем, канса кино курмалли залсем те пулӗҫ. Контрагента палӑртас конкурс нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче иртмелле. Ӗҫе вӑл пуш уйӑхӗнче пуҫӑнӗ. Патӑрьел районӗ ҫӗрулми, тыр-пул, вӑрлӑх сухан туса илессипе республикӑра яланах пӗрремӗш ретре пулнӑ. Пысӑк тухӑҫ илни, паллах, ҫӗр ӗҫченӗшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Ӑна тӗрӗс упраса сутлӑха кӑларасси вара тепӗр ыйту. Халӗ вӑрлӑх сухан туса илекенсем мӗн ӗҫлеҫҫӗ, Регина Кубайкина тӗпчерӗ. 2020 ҫулта ҫак культура айӗнче пирӗн 441 гектар пулнӑ. Ҫакӑнта пирӗн пилӗк сельхозорганизаци ял хуҫалӑх тата 40 ытла фермерский хуҫалӑх акса ӳстернӗ. Пӗтӗмӗшле шутласан вӑтам тухӑҫлӑх пирӗн 150 центнертан кая тухман районтан. Общий пӗтӗмӗшле вӑл 7000 тонна яхӑн пуҫтарса илнӗ лук-севок. Раҫҫейре туса илекен вӑрлӑх суханӑн 30 проценчӗ Чӑваш Енре ҫитӗнет. Ҫӗнӗ Ахпӳртри Евгений Мартышкин ҫак культурӑна 2000-мӗш ҫулсенче ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Пирӗн севоксем ӑсанмалли географи тетпӗр ӗнтӗ пысӑк вӑл. Ҫӗпӗр регионӗнчен пуҫласа кӑнтӑр регионӗсем таранчченех. Хакӗ тӗрлӗрен вӑл. Кӗркунне йӳнӗрех хак каять. Вот паянхи куна илсессӗн те пирӗн 60-65 тенкӗпе иккӗмӗш группа тетпӗр сутӑнать. Ытларах паракансем те пур, йӳнӗрех сӗнекенсем те пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫине тӑнипе ял хуҫалӑх техникине туянакансене хакӑн 40 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳртри фермер автопаркӗ те самай ҫӗнелнӗ. Халь ҫӑмӑлланса пырать ҫӗнӗ техникӑсем илнӗ ӗнтӗ ялан улшӑнать. Малтан кивӗ трактор кашни кун ҫамрӑк чухне пӗлсе те пӗтереймен. Кашни кун каҫпа тенӗ пек трактор ремонт тумалла лекетчӗ ӗнтӗ. Халь ҫӗнӗ тракторпа галстук кӑна ҫапманни юлнӑ ӗнтӗ. Ҫӗр ӗҫӗ теветкеллӗ ҫанталӑкран нумай килет. Фермер шучӗпе ӗҫе ячӗшӗн пурнӑҫламасан, юратса, ӳркенмесӗр ӗҫлесен тупӑш пулатех. Анчах кӗркунне пуҫтарса илсен мар, чылай маларах шутламалла кун пирки. Пахалӑхлӑ ҫӗр хатӗрлемелле, тухӑҫлӑ вӑрлӑх акмалла. 20-22 ҫул хушшинче тӗрӗслесе пӑхса ошибкӑсемпе метод проб и ошибок тетпӗр. Тата ытти специалистсен сӗнӗвӗсене тӗпе хурса вот паянхи кун эпир климат-контрольлӗ управра упратпӑр ҫак севока. Саккун тӑрӑх кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен сутлӑха кӑларакан ял хуҫалӑх таварӗн кам, хӑҫан тата ӑҫта ӳстернине пӗлтерекен хут пулмалла. Евгений Мартышкин хуҫалӑхӗнче ку ӗҫе тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Регина Кубайкина, Александр Отяков, Республика. Кӑҫал Улатӑрпа Канаш хулисенче пурнӑҫра йывӑр ларӑва кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене пулӑшма ятарлӑ уйрӑмсем хута каймалла. Вӗсем социаллӑ пулӑшу паракан организацисем ҫумӗнче пулӗҫ. Шупашкарта вара ҫакӑн йышши центрсем темиҫе ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Камсем килеҫҫӗ кунта тата вӗсене мӗнпе пулӑшаҫҫӗ, кун пирки малалла тӗплӗнрех. Качча кайнӑ кун Надежда ытти хӗрсем пекех хӑйне чи телейли тесе шутланӑ. Анчах та пурнӑҫ пӑрӑнӑҫӗсем телее аркатнӑ. Ҫемьере харкашусем пуҫланнӑ. Хусанкай 29 ана килнӗ хыҫҫӑн эпӗ Ларисӑпа паллашрӑм. Вӑл кунта психолог пулса ӗҫлет. Вӑл мана питӗ пулӑшрӗ. Килте упӑшкапа пӗр-пӗрне ӑнланма, ӑнланманни пирки эпӗ кунта килнӗччӗ. Вӑл мана йӑлтах ӑнлантарса пачӗ, мӗнле хама мӗнле тытмаллине, ачасемпе мӗнле пулмаллине каласа кӑтартрӗ. Пӗтӗмпех, пӗтӗм телей пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра тесе ӑнлантарчӗ. Кунта килнисем пурте Надежда евӗр йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Вӗсене йышӑнакан уйрӑм Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта 2013-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Ҫынсене кунта тӗрлӗ енпе пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, йывӑр ҫын пулнине пӗлсен хӗрсем килне таврӑнма хӑраҫҫӗ. Вӗсене кунта йышӑнса ачисене упраса хӑварма, ашшӗ-амӑшӗпе пӗр чӗлхе тупма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе анлӑлатма 2020-мӗш ҫулта вӗсем «Эпир пӗрле» проект ҫырса ачасен тӗревӗ фондӑн грантне ҫӗнсе илнӗ. Пулӑшу кирлӗ хӗрарӑмсене кунта талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗр каҫма вырӑн ҫук пулсан 90 кун таран пурӑнма май пур. Стационарный отделенисӗр тата кӑнтӑрла килме пултараҫҫӗ пирӗн хӗрарӑмсем. Ҫак кӑнтӑрла пирӗн тӗрлӗ проектсем тушӑ пур. Кунта ытларах ӗнтӗ вӗсемпе психолог хӑйӗн ӗҫӗсене тӑвать, тренингсем те тӑвать. Мӗнле ҫемьере мӗнле камӑн мӗнле ыйтусем пур, ҫавсен ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр. Юридический ыйтусем пулсассӑн эпир кунта юристсене те чӗнетпӗр, хамӑр та юристсем пур, ну пирӗн тата юристсем те пирӗн пата килеҫҫӗ, вӗсен ыйтӑвӗсене ӗнтӗ майлаштарса параҫҫӗ. Аслӑ ӑрури волонтерсем, тӗслӗхрен, хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫемьере укҫа-тенке мӗнле тытмалла, харкашу сахалтарах пултӑр тесен мӗнлерех пулмалла, ҫӗр-ҫӗр ыйтӑва уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫулталӑкне пин ытла хӗрарӑма ҫак уйрӑм пулӑшу кӳрет. Кунта Чӑваш Ен тӗп хулинчен кӑна мар, ытти районсенче пурӑнакансем те килеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри ытти хулара та ҫак уйрӑмсене хута ямаллине палӑртрӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Улатӑрпа Канаш хулисенче вӗсем ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансем ҫынсене сипленипе танах чиртен сыхлас тӗлӗшпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе диспансеризаци самай пулӑшать. Кӑҫалтан диспансеризаци программине тата икӗ ҫӗнӗ тӗпчев кӗртнӗ. В плане питания еще хочу обратить внимание. Трудноусвояемые углеводы. Да? Вот вы утром просыпаетесь, вы обязательно должны завтракать. Пӗтӗмӗшле диспансеризаци тухма ҫур кун кирлӗ. Апла пулин те ӗҫлекенсем валли шалӑва сыхласа хӑварса пӗр кун, пенси ҫулне ҫывхаракансене вара ӗҫрен икӗ кун параҫҫӗ. Сыватмӑшра специалистсене шыраса ҫӳремелле мар. Ӑҫта каймаллине тухтӑрсем хӑйсемех ӑнлантарса параҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем диспансеризацин пӗрремӗш тапхӑрне фельдшерпа акушер пунктӗнче тухма пултараҫҫӗ. Эп диспансеризаци каждый виҫӗ ҫулта пӗрре проходить тӑватӑп. Хам сывлӑхшӑн тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Тухтӑрсем мана пысӑк лайӑх советсем пачӗҫ. Усӑллӑ япала, усӑллӑран килет пӗрне ҫакӑнта. Лайӑх йӗркеллӗ пултӑр тесе. Тӑршшӗне, йывӑрӑшне виҫеҫҫӗ, юн пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Диспансеризацин пӗрремӗш тапхӑрӗнче тухтӑрпа куҫа-куҫӑн канашличчен анкета та тултармалла. Малтан диспансеризаци кабинетне кӗриччен анкета заполнять турӑм. Ҫак анкета маншӑн анкета заполнять тунӑ питӗ лайӑх. Врача вӑл питӗ кирлӗ, ман шутпа, питӗ кирлӗ. А врач вӑл ҫак анкетӑна пӑхса пӗлме пултарать. Пирӗн мӗнле чирсем пур, аттепе аннен чирӗсем пур, тӑвансен мӗнле чирӗсем. Эпӗ хам диспансеризацие ма тухма шутларӑм. Ман вот холестерин ҫинчен пӗлес килет. Пирус туртатӑр-и? Кунне мӗн чухлӗ утатӑр? Мӗнле эмел ӗҫетӗр? Инфаркт е инсульт пулнипе пулманни тата ытти те. Пурӗ 30 ыйту. Ҫакӑ та тухтӑрсене тӗрӗс диагноз лартма пулӑшать. Кӑҫалтан ыйту тата та нумайланать. Тӗрӗслев программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Диспансеризацин иккӗмӗш этапӗнче ҫӗнӗ икӗ исследовани хутшӑннӑ. Пӗри вӑл дерматолог консультацийӗ. Ҫак ӳт ҫинче тӗрлӗ шыҫӑсем курсассӑн дерматолога консультаци тумалла. Вӑл пире шыҫӑ чирне вӑхӑтра тупса палӑртма пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех юнра сахӑр пысӑкрах пулсассӑн анализ гликогемоглобин тетпӗр ӗнтӗ, ҫак анализа памалла. Вӑл пире сахӑр чирне маларах тупса палӑртма пулӑшать. Диспансеризаципе профосмотр ӗнтӗ пире чире малтанхи стадисенче тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Чире мӗн чухлӗ маларах тупса палӑртатпӑр, ҫавӑн чухлӗ унпа кӗрешме ҫӑмӑлтарах. Пӗлтӗр кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ пулин те республикӑра пурӑнакансенчен 166 пинӗ сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 75 проценчӗ. Кӑҫал та диспансеризаци тухакансем йышлӑн пуласса кӗтеҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Юрий Марков. Выҫлӑх, нуша, чир-чӗр, сӗрепи, тискер тӑшман чунсӑрлӑхӗ. Юнлӑ вӑрҫӑ никама та шеллемен. Паян Ленинграда фашист ункинчен хӑтарнӑ кун. Пин-пин ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, пин-пин ача хаваслӑ ачалӑхсӑр тӑрса юлнӑ. Ункӑри 900 кун кашнин пурнӑҫне улӑштарнӑ. Паян республикӑра Ленинград ункинче пулнӑ 27 ҫын пурӑнать. Вӗсене пурне те Вутлӑ Ункӑри Ленинградра пурӑнакан медальпе чысланӑ. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Виҫӗ ҫула яхӑн хулара выҫлӑх, тискерлӗх хуҫаланнӑ. Анчах та совет салтакӗ тата хулара пурӑнакан халӑх парӑнман. Кӑрлач уйӑхӗнчен Уголовлӑ кодексра хӑш-пӗр улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех «Гарант» ушкӑн паллаштарать. Интернет уҫлӑхӗнче, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче е халӑхра пӗр-пӗр ҫын ҫинчен элек сарса ҫӳрекенсене ку таранччен 1 миллион тенке ҫити штраф хума е 240 сехет таран ӗҫлеттерме пултарнӑ. Кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнчен ҫаксем ҫумне тата икӗ уйӑх таран арестлеме е икӗ ҫул таран ирӗк прависӗр хӑварма пултарнине кӗртнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Элек пирки тӗпчеве Шалти ӗҫсен министерстви ирттерет. Интернет уҫлӑхӗнче суя сӑмах сарса ятне вараланӑ ҫын заявлени ҫырмасӑрах йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем ӗҫ пуҫарма пултараҫҫӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх вара ваккӑн сутӑ тӑвакансене пырса тивет. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2027-мӗш ҫулти кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ҫӗнӗ йӗрке пулать. Малтан сутуҫӑн тавар туянакансем ыйтсан канашпа сӗнӳ ҫырмалли кӗнеке памалла пулнӑ. Халӗ вӑл пулмасан та пултарать. Анчах та лавккана килнӗскер кӑмӑлсӑр пулсан сутуҫӑн вӗсене хурав памаллах. Тата тепӗр самант, ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн тавар туянма килнӗскер суту-илӳ ҫуртӗнчи ҫитменлӗхсене телефонпа е камерӑпа ӳкерсе илме пултарать. Сутуҫӑн вара ҫакна тума чӑрмантармалла мар. Кӑшӑллӑ вирус алхасни пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене укҫа параҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва вара нимӗнле парӑма татма, саплаштарма та туртса илме юрамасть. К таким выплатам относятся... Ҫак тӳлевсем патне пӗр хутчен паракан укҫана кӗртмелле. Виҫӗ ҫултан пуҫласа 16 ҫул тултарман ачасене 10 пин тенкӗ, 16 ҫул тултарман ачасене 10 пин тенкӗ, сакӑр ҫул тултарман ачасене 5 пин тенкӗ таран пани. Раҫҫей Банкӗ ҫак хыпара пур кредит пӗрлешӗвӗ патне те ҫитернӗ. Суд приставӗсем федераллӑ службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тӳлевсенчен парӑм шыраса илмен. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗн конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. 2000 проект ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енри 14 ӗҫ, пӗтӗмпе 17 миллион тенкӗлӗх. Республикӑри «Спартак 21» халӑх пӗрлешӗвӗ «Хоккей асамлӑ вӑйӑра рыцарь пул» проект палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Тӑхӑр ҫулти Артем Коновалов ӑста хоккеист пулма ӗмӗтленет. Пӗрремӗш хут Шупашкар хоккей клубӗ вылянине курма кайсан чӑваш улӑпӗсем выляса янӑ. Ҫакна курса Артем пысӑк тӗллев лартнӑ. Вӑл хоккеист пулса Шупашкар паттӑрӗсене ҫӗнтерме пулӑшасшӑн. Хоккей мана питӗ килӗшет, эпӗ как Александр Овечкин пуласшӑн. Ӗмӗтне пурнӑҫлама вара «Спартак-21» пӗрлешӳ пулӑшать. Ун хастарӗсем ачасене спорт шкулне кӗме хатӗрлеҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене ярӑнма, клюшка тытма вӗрентеҫҫӗ. 500 000 тенкӗлӗх грант ҫак ӗҫе малашне те йӗркелесе пыма пулӑшӗ. Выляса илнӗ нухратпа вӗрентекенсене шалу тӳлеме, спортзал тара илме палӑртаҫҫӗ. Кашни ашшӗ-амӑшӗ ачине хоккей секцине яма укҫа ҫитереймест. Ҫакна шута илсе ачасене хоккей тумтирӗпе кирлӗ хатӗрсем илсе пама тӗллевлеҫҫӗ. Ҫак спорт тӗсӗпе кӑсӑкланакан ачасен шучӗ вара ҫулсерен ӳсет. Тренировкӑсене ирех килмелли те хӑратмасть вӗсене. Хоккей пире питӗ килӗшет. Эпир ачана пиллӗкре ҫулта ятӑмӑр. Вӑл питӗ, ӑна питӗ килӗшет. Пиллӗкре тӑрать та каять тренировкӑна. Ман ача тахҫанах ҫӳрет хоккея, пире питӗ килӗшет. Эпир малалла тоже ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Проект шайӗнче тӗрлӗ ӑмӑртусем те иртмелле. Сӑмахран, Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Хусан, Чулхула хоккей командисене чӗнсе турнир ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Сергей Копеев. Ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи тесе ахальтен каламан халӑхра. Кӑмӑла каякан, шалупа тивӗҫтерекен професси тупма йывӑр. Ҫавӑнпа пуҫ усманнисем валли Шупашкарти ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ятарлӑ программа ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курма сӗнет. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтарма ятарлӑ професси пӗлӗвӗ кирлех мар. Обществӑлла ӗҫе тӗрлӗ предприяти, организаци ертӳҫисем халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пуҫарнӑ программӑна хутшӑнса йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫ шыракансен сывлӑхне, ӳсӗмне, вӗсен пӗлӗвне кура ваканси сӗнеҫҫӗ. Общество ӗҫӗнче тӑрӑшакансене шалу укҫи тӳлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсен ӗҫсӗрлӗх пособине те илме май пур. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ун пеккисене уйӑхсерен 3 000 тенкӗ таран 5 уйӑх ҫурӑ хушши укҫа тӳлет. 2020-мӗш ҫулта республикӑра ҫак программӑпа усӑ куракансем 180 килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Общество ӗҫӗнче 1536 ҫын вӑй хунӑ. «Сириус Маркет» нумаях пулмасть Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Малашне те тачӑ ҫыхӑнура пуласшӑн. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа пӗлтӗр ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах ҫак кӗске вӑхӑтра та вӗсем урлӑ вӑхӑтлӑх килӗшӳпе ӗҫе вырнаҫнӑ ҫынсенчен виҫҫӗшӗ пирӗн пата яланлӑх юлчӗҫ. Ку проект пирӗншӗн те, ӗҫ шыраканшӑн та усӑллӑ. Вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫас шухӑшлисен Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫитмелле. Телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме те пулать. Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин, Республика.